Belum, banyak aja tes dulu. Tes, Nah, begono. di tes sedikit bang. Serapang seriping. Di beton dalam selampe bang. Siapa tuh bang di samping? Calon besan sampai bang. Oh, calon besan baru sampai. Iya bang. Rumah gedongan rumah Belanda bang. Pagarnya kawat, tiangnya besi. Gua kagak mau tahu nih bang. Rombongan dari mana mau ke mana? Kalau lewat kudu permisi. Sebelum saya mohon maaf bang, kalau emang saya bawa rombongan pagi-pagi begini masuk ke kampung abang belum sempet permisi bang. Tapi sebelum saya ucapin bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam bang. Ada apa nih bang? Ente gedebak gedebu gedebak gedebu nggak karuan. Lo nggak lihat no bang? Encang-cingnya babe gua pada belingsatan lantaran lo datang nih pagi. Ada apa bang? Bang, sekali lagi saya mohon maaf bang. Kalau memang sekiranya kedatangan saya pagi-pagi begini bawa rombongan banyak dari jauh nih bang, mengganggu ketenangan kampung abang bang. Yang ganggu mah kagak. Tapi asal abang tahu bang, ayo pagi-pagi begini bawa rombongan ke kampung abang, tujuannya baik. Mau ngapain bang? Yang pertama bang, ayo mau silaturahmi bang sama warga abang, sama keluarga abang sekalian di sini bang. Oh, cakep itu bang. Ya udah cakep, boleh masuk. Ya. Tapi yang kedua yang penting nih bang, Apaan tuh? Abang duit gobangan beliin lemari, bawa sepikul kelapa muda. Ayo sama rombongan datang kemari, nih bang mau nganter si Raja Muda. Oh, lo mau nganter si Raja Muda. Iya. Mana gua lihat? Ih, ganteng bang. Ganteng. Bang. Bang, Yeah. jambu klutuk dari pasar Minggu bang, warnanya merah, udah pasti mateng. Mata ayah ngantuk lama menunggu, kirain abang sama rombongan nggak jadi datang. Wah, abang. Mohon maaf bang, kejauhan ini masalahnya. Bang beli paya pilih yang mateng, paya muda pada kejemur. Kalau emang ayah sama rombongan nggak jadi datang, nih bang Tia bisa nyebur sumur bang. Wah, emang masih ada sumur sini? Hah? Masih ada emang? Itu pojokan masih ada bang. Oh, bang, Iya. apaan? Nggak tahu. Hah? Sepikul kelapa muda bang beli lemari ditutupin kain. Nah lo datang kemari sama tuan muda emang mau ngapain? Lah, emang abang nggak tahu bang? Ya gua nanya doang, sombong amat lo. Kasih tahu nggak nih bang? Bang paya matang beli borongan. Terus? Bawa ke kote, mau ngapain? Bawa ke kote buat gegawan. Nah terus? Ayah datang sama rombongan. Ngapa? Gua lupa deh. Mau minta apaan lo? Mau minta perawan yang ada di dalam, Bang. Oh, lu mau minta perawan yang ada di dalam. Perawan yang mana? Yang cakep, le. Lah, yang cakep. Iya. Lah, di sini mana nenek-nenek juga cakep. Iya, jangan yang begitu juga kali, Bang. Yang mana, Bang? Bang Tio, siapa namanya, Bang Tio? Hei. Oh, Ais, Bang, Ais. Lah si Ois. Lah, itu mah emang paling denok, paling demplon. Hah? Tahu aja ya. Burung nuri terbang ke awan, terbang tinggi, susah ditangkap. Nah, lo datang kemari mau minta anak perawan, emang di sebelah sana di Jengsi, di kampung lo gak ada yang cakep? Ya, elah, abang bisa aja. Bukan gak ada yang cakep, Bang, emang gak ada yang mau kali. Nah, Bang, burung nuri jangan ditangkap, biar bernyanyi di atas dahan. Di kampung saya sama Cilengsi bukan gak ada yang cakep, tapi Bang Tio udah gak tahan. Deh, udah gak tahu, udah kencang banget gitu. Hah? Dari kemarin niatnya udah gede banget, Bang. Oh, mateng-mateng rambutan ciplat, Bang, ada juga tuh rambutan nyonye. Kayaknya lu datang udah telat tuh, perawan di dalam udah ada yang punya. Waduh. Hah? Bang Tio, terus pulang? Oh, enggak. Hah? Udah ada yang punya. Bang, kerucut kuburan Cina, kuburan Islam, ayah yang ngajiin. Ayah nggak takut perawan di dalam ada yang punya, dia Bang Tio tetap mau jadiin. Lu jadiin juga. Iya. Hah? Udah terlanjur, Bang. Katanya udah terlanjur. Dari subuh udah mandi, udah berangkat sampai situ. Kuburan Islam memang lu yang ngajiin, batang kelapa tuh banyak seratnya. Kalau emang lu pengen jadiin lah, kudu ada syaratnya. Pakai syarat. Lah, 2019 nih baru banget ganti presiden, eh nggak jadi. Hah? Hah? 2019, Bang, Jadi kalau 2019 pakai syarat, Bang. Pakai syarat. Pakai syarat, Bang Tio berani ya. Lanjut ya, tanggung jawab ya. Bang, ayah kemarin udah terlanjur basah. Sampai sini abang bikin susah. Jangan sampai di rombongan sama tuan muda ayah merasa reseh. Sekarang abang sebutin semua syarat-syaratnya, jangan sampai ada yang tersisa, Bang. Oh, jadi gua mesti sebutin syaratnya nih. Bang, salah urat bukan kepelintir, nggak usah diurut, cukup ayah usapin. Soal syarat abang nggak usah khawatir, semua Bang Tio udah siapin. Semuanya. Semua, Bang. Ada tuh yang begini-begini roti. Itu di depan tuh. Yuk. Oh, hebat juga tuh. Jadi lu pengen tahu syaratnya, Bang? Hah? Apaan? Iya, Ngomong apaan lu? Payah mateng? Enggak, abang sebutin aja dah. Jadi lu pengen tahu syaratnya? Coba. Syaratnya gua kasih yang rada berat nih. Hah? Kira-kira tuan muda lu tahu kagak nih? Beli coklat di pasar Keranji itu, Bang. Bawahnya kudu dipikul. Kira-kira tuan muda lu sanggup kagak tuh? Kan dia nggak tahu Keranji, Bang. Emang lu nggak tahu? Eh. Ya. Lelaki maksudnya bukan begitu, Bang. Ah. Apa tuan muda lu udah bisa sholat, udah bisa ngaji? Itu yang ketiga tuh, Bang, main pukul. Kira-kira dia bisa kagak tuh? Oh, jadi satu Nah. tiga, Bang. Nah, iya. Jadi bisa sholat, bisa ngaji, main pukul. Nah, Ya, Bang, kalau yang namanya sholat, yang namanya ngaji. Ini Bang Tia kalau pulang lewat masjid, Bang. Lewat doang. Lewat. Lewat samping, lewat belakang, Bang? Emang dari kecil nggak mainnya di musola, Bang? Oh, kalau begitu yang pertama itu gua Bisa. bisa dah. Hah? Sekarang yang namanya main pukul, Bang. Hah? Bang punya tanah ditanamin sawi, badan basah habis mencangkul. Nggak sempurna, Bang, tinggal deket Betawi kalau nggak bisa main pukul. Oh, jadi main pukul nggak bisa? Insya Allah dia bisa, Hah? Bang. Pukulan bukan sembarang pukulan, Bang, sekali pukul mati atu-atu. Aneh di sini bukan ngerasa jagoan, aneh cuma nih ngejagain palang pintu. Jadi ada palang pintunya, Bang. Ada rumah gedong atapnya bilik, lu cabutin tuh semua paku-pakunya. Mendingan rombongan lu bawa balik, Bang, sebelum lu dobrak palang pintunya. Lah, Palang pintu, Bang. lah. Yang mana, Bang? Bang, rumah gedongan atapnya bilik alang-alang nunggu di sawah. Daripada rombongan ayo bawa balik, mendingan ayo pulang tanpa nyawa, Bang. Buset deh. Kayak zaman kompeni lu nyawa pakai ditaruhin. Kuda lumping dari Tangerang kedipin mata cari menantu. Lu pasang kuping biar terang, lu kalahin dulu jagoan gua satu persatu. Ada jagoannya, Bang? Ada. Bang lihat bintang berawan-awan, ayo hitung 1001. Berapa banyak abang punya jagoan? Ayo jatuh satu persatu. Lah, mana coba jagoan lo? Itu. Lah, mana? Lah, jagoan gua emang, lah jagoan gua hitam begini. Lah, mana jagoan lo coba? Eh, tinggal pilih. Hah? Eh, dorong-dorong aja. Ini. Ya iyalah. Apa? Lu berani? Coba lu lawan dah. Eh, Bang, peci gua warnanya hitam, Bang. Gua pakai nggak mau gua paksain. Sebenarnya gua benci, Bang, sama orang yang namanya berantem. Lu menendang lu, gua tahu lu. Lu menendang lu, gua tahu lu. Wah, gua udah siap. Lawan dong. Nah. Tiblain aja, tiblain. Tubrakin kek. Berani lo. Nah, ya, ya, injak, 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 ya, tendang mulu, injak. Oh salah ya? Lah, injak, injak. Bang, Diemin aja, diemin. Lagian orang kayak begitu diajak mari. Jangan ditolongin bang, jangan ditolongin bang. Tukang tape ini mah bang. Nggak itu doang lagi bukan Bang. bantuin. Hah? Malam habis begadang baru bangun nih bang. Lah iya orang kayak begitu. Kalau kalah jangan ikut. Iya ya bener ya. Masih ada lagi kagak bang? Bang pergi menjala ke situ gunung, pergi bersama juragan kain. Satu kali gua nggak bingung bang, nah, masih banyak jagoan gua yang lain. Lah mana coba? Lah ini, Aku kan. Loh ini, nih gua kasih yang ada gantengan dikit. Ya, elah, hitam banget. Hah? Emang lu kagak ganteng nih begini? Hah? Penghinaan bang itu. Lah, semut bangkot warnanya hitam, jangan lupa lu kasih lagi. Di Jawara gue emang hitam, tapi lu lihat mukanya kita Mas Jorgi. Hah? Coba lu bang itu lu foto berdua, cakep Lah. mana? Jagoan gua lah bang. Ini jagoan lo. Coba bang, cobain dulu bang. Lah, jangan tahu. Condet dulunya angker, sekarang udah jadi tempat mancingan. Lo kalau bawa jawara ke kerjaan kayak gini kurus kayak orang cacingan. Bang, ini cacingan yang bawa dari kecil. Udah lah lontong, jangan pegang lo. Jangan di malu gua. Awas! Ya, bangun, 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 bangun lo, bangun lo. Gua bayar mahal lo. Ya, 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 ya. Bangun, bangun terus. Ya. Eh, Hah? Dulu, udah bang, anak jagoan Hah? kesian, anak Udah, yatim. kesian, kesian. Ya, lu gimana sih? Jago bang dia bang. Wah, jago apaan? Kayak gitu jago. Alhamdulillah, Ah, alhamdulillah ya bang ya. maksudnya alhamdulillah gimana? Masuk. Udah kalah. Nah ini anak cebong gua belum kalah. Gua bawa cebong jauh-jauh. Bang, Hah? yang gantengan dikit aja kalah. Yang gedean dikit. Buset deh. Kepiting menjepit kerang-kerang ada di lubang batu bang. Lu pasang kuping biar terang. Nih biar kecil-kecil gini jagoan nomor 1 bang. Hah? Gak percaya lu? Gua malu ngomongnya bang. Coba kasih unjuk lu mainan lu. Yang ada gerakan. Kasih kendangnya bro. Udah, oh. Tuh segitu aja. Bang, Ya. beli bakwan dikasih pisang, makan centil namanya manis. Jagoan begini lu pasang gua sentil kok dia nangis. Buset deh. Disentil lu nangis. Kucingin. Lu kucingin lu punya burung nggak? Udah sunat belum tuh? Lawan dong, jangan sampai kalah lo. Oh, lu lihat tuh, kecil-kecil juga jagoan. Injak, oh, injak, kalah. No, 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 no. Iya. Bang. Dendam ya. Tenang, tenang, lu pasti menang, tenang. Palanya kodok kalau lagi bengong. Injak palanya, injak, injak, injak. Lah bangun, bangun. Ya, ayo. Gak kuat bangun. Golok. Udah belanja. Oh ya udah, ya benar-benar kalau begitu. Udah lu belanja dia, ya. Kalau lagi bengong nusuknya. Jimat lu bawa gak? Bawa. Ya udah kalau lu bawa, sip. Dulu dulu, jadi kalau emang yakin menang lu pakai dulu. Pakai, pakai, pakai. Gimana bang? Lah terus. Udah, gua pegang. Lah kagak ngaruh. Oh, nah, tendang palanya. Nah, bacok palanya. Wah. Bacok lagi. Wah. Hebat, hebat, hebat. Pulang lu bang, masih berani kayak lu. Gak salah lu biar kecil juga ya. Bang, hah? Makan soto di atas meja, tambah buntil jadi 5.000. Dia jatuh emang sengaja, masa kalah sama pentil jambu? Buset, lu dikatain mulu. Bang, pukul kenong pakai uliran jalan licin kelindes kereta. Lu kalau ngomong pakai pikiran nih, jangan sampai batu cincin nyelip di mata. Nggak muat, Bang. Lah, udah lu bacok lagi, lain bengong ya, biar kalah. Kalau pulang loh. Ya begitu dong akhirnya. Suwe banget lu. Gua banggain. Bantuin. Lah, gua ngomong doang tadi perjanjiannya. Wah, Bang, hebat jawara lu semua, Bang. Coba dari tadi, Bang. Ya, biar seru aja. Kan nggak gerah kita. Ya nggak apa-apa, gerak-gerak dikit, nggak sih biar Oh, sehat. gitu. Hah? Jadi gimana, Bang? Kayaknya, Bang, semua syarat udah kepenuhin, Bang. Jagoan Abang udah air rubuhin, Bang. Yang kecil, yang gede udah pada kalah semua, Bang. Gitu, Bang. Iya. Mangga bukan sembarang mangga, Bang. Mangga satu pelok petikin, Bang. Aneh bangga bukan sembarang bangga, Bang. Emang mantu yang kayak gini yang anak harap-harapin, Bang. Oh, gitu, Bang. Bang Tio, alhamdulillah. Semua syarat kita udah penuhin. Jagoannya kita udah rubuhin. Tapi sebelum masuk, ayo pesan sedikit, Bang Tio. Kue putu, putu mayang, putu atuk, tolong ambilin. Kalau Bang Tio mau jadi mantu-mantu yang disayang, 5 waktu jangan ditinggalin. Kue lepet rasanya enak, makannya pagi buat sarapan. Kita doakan nanti Bang ya cepat dapat anak yang berbakti di masa depan. Burung pelatuk, burung cendrawasih, rombongan masuk mohon permisi. Ayo Bang Tio, silakan. Wah.